Нэһилиэккэ нэһилиэгин 155 сыллааҕы юбилейын чэрчитинэн тэрээһиннэр быысталаһыахтара тураллар. Ол курдук нэһилиэкпитигэр түмсүүлэр истэллэр, эмиэ үйэтитиигэ элбэх үлэлэри ыытылла тураллар. Вера Никифоровна идеятынан бүгүн Сергей Афанасьевич Зверев түмэлигэр бу хоппоҕо, аналлаах хоппоҕо үйэлээх бэлэх диэн ааттанан Вера Никифоровна бэйэтэ үбүлээн, үчүгэй да үчүгэй бэлэҕи Элгэ нэһилиэгин бу түмэлэ, Зверев түмэлэ бэлэх тутаары бу долгуйан турар хоппо үйэлээх бэлэхпит хостонон бүгүн дьэ аналлаах сирин булан, ууруллан туруоҕа. Онон Вера Никифоровнаҕа уонна Уран түмсүү кыттыылаахтарыгар барыгытыгар махтанабыт эһиги Бу бэйэҕит чугас дьоҥҥут идеяларын олоххо киллэрэн, бу үлэлээх бэлэх хас да сылларга музейга хараллан туруоҕа, үйэттэн үйэҕэ оҕолорбутугар диэннэргитигэр кэпсэнэ туруоҕа. Ол иһин да мээнэҕэ эппэттэр, уон тарбахха уйа сылдьар уйан иэйэҕэ диэн бу өйтөн Үрэхтэн, Хатабылтан, Илиттэн тахсар бэлэҕи хостуубут, хостуохпут. Бу маны хостууругар уонна миэдьэ кэпсии түһэригэр Вера Никифоровнаҕа дьэ тылы биэрэбит. Остуолугар Ону толкуйдаан бу ортотун харысхал халынан вышивкалаата кылаана. Уонна бу бу ыскаата бу туохтарын хоруоҥканнан Люция Аны туран биһиги бу музейбыт туохтаах Диванна уонна икки кириэһилэлээх. Ойоҕоһун мин диэбэт, бу өйдөөҕүтэ этэрин дьон оҥостубутун диэн диэбэт, маннык сабыыны Ол иһин толкуйдаан бараммын бу харысхал туһунан хоруоптанан түөрбүт. Бу ойоҕоһун кэнэ. Бу үүт оҥорбута. Кыргыттар хоруоптаах кыргыттарга этэммин идеятын биллэрэн кириэһилэлээх, онон эмиэ маннык хоруоптанаатым. Галина уонна Валентина. Манна кытаанах. Люся, Люся эмиэ. Һэм бу алларата оҕолор. Ийэлэр алларата. Хатта бу муннуктуу тигиитэ. Бу барыта дыраап матырыйаала. Мин урут мунньан тууйан хотон уураһыйдыбыт. Бырааппын чахаммын дьаххаммын диэммин куппутдаан бараммын бу бэлэҕи оҥороххо диэн кыргыттар. Анфиса Ида кыргыттар барбыт дастаммыттар. Иккиһэ. Изабелла, Ира, Вера, уолларатын бу ойоҕосторун Уран түмсүү түмсүүгэ нэһилиэкпит аатыттан үөрүүлээх бэлэхтэр иһин улахан махтанан туран Вера Никифоровнаҕа махтал уруккутун туттарабыт дьоҥҥо. Вера Никифоровна. Бары. Дьаһалга бу күүс-көмө буола сылдьаргытыгар активнай туохтаах позициялар олохтоох эрдэттэн барыгытыгар махтанан туран тапиитигэ махтал уран Иннигери кэннигери иилинэн Киэргэнэн симэнэн турарын күндүтүн Вера Никифоровна биһиги уран түмсүү кыттыгынастарын ааттарыттан биир саамай көхтөөх көҕүлээччибитигэр уран түмсүү кыттыгынааҕар махталбытын биллэрэбит. Эн толкуйгунан тыл көтөҕөн көҕүлүнэн, таҥас ылан үтүллэн, бары ону тиксэн, оҕуруоннан, салбырҕас бахроманнан кэлсэн, эйгэммит нэһилиэгин Сибиэрэп Кыыл Уолун аатын фольклор түмэлигэр миэбэл сабыытын толору кэмпилиэгин бэлэх ууннубут. Күндү киһибитигэр Вера Никифоровнаҕа дьиэ кэргэҥҥэр этэҥҥэ буолууну, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Уран түмсүү гаражтарыттан, дорогая. Бүгүн биһиги Элгээйибит 255 сылын юбилейынан уран куруһуок бары иистэнньэҥнэрэ бэйэбит ааппытыттан бадараҥ оҥордубут. Ону мин туох баар матырыйаалын тугун барытын бэйэм спонсордаатым, кыргыттардыын наһаа үчүгэйдик уопсайынан бары түмсүүлээх баҕайдык тиктибит. Уонна биһиги ураҥҥа дьиэппит ыраатта. Мин отой эдэр эрдэхпиттэн вообще истэнэбин уонна Элгээйигэ элбэх туу тиксибитим. Ефимова Елена Елелин, Гурьева Елена Александровналыын уопсайынан отой эдэр эрдэхпиттэн кинилэр миигин иискэ Уйаннар Элгээйилэри барыларын кэриэтин этэрбэстээн, ол сайынан ыһыахтарга элбэх демонстрацияҕа элбэх тохтоппиппит уонна икки ат кэргэлин полностью оҥорбуппут. Мин идеябын ылынаннар бука бары көхтөөх баадык тигэммит бу Элгээйибит 255 сылынан туох бадаара оҥорбут. Сибиэрэп музейыгар анаан. Диван олор дере. Анфиса, Анфиса, дьэ бары манна Бу аха тикпит дьоннор. Работа тигэнни. Бу болланы биһиги Изабелла Петрова Бу красота.